Hoa here mā, nō nā poro e hau o te fenua, ʻa fāriʻi mai i te tāpaʻo nō te aroha nō tō tātou nei fārereiraʻa i teie nei ʻāruʻi, teie mai tā tātou mau ʻōpara. I te ʻāvaʻe Fepuare, reva atu tō tātou nā pūrotu taina matahiti 2025, e tāne haviti roa aʻe matahiti 2024 i te fenua Firipino, nō te tītau i te tiʻaraʻa pūrotu e tāne Chinatown Global, e nō te amo atoʻa i te roʻo o Pōrīnetia Farāni, ʻo tā tātou e hiʻo mai i te ʻōmuaraʻa o teie nei veʻa. I te atoʻa ʻāvaʻe e tupu te ʻōroʻa matahiti ʻāpī a te nūnaʻa taina i te fenua nei, e nō te fāriʻi i teie matahiti ʻāpī e tiʻa atu te hōʻē pupu ʻori Liyun, nō te haʻapāpū ē ʻua riro te ʻori ei fauraʻo nō te hiroʻa tumu. E nō tā tātou nei ʻapi tūʻaro, e tāpeʻa mai tātou i te tataʻuraʻa Hōrue Tahiti Open Tour, tei ʻōmuahia mai teie poʻipoʻi nei i hitiaʻa o te rā piri i te 120 rahiraʻa māʻona tei ʻāmui atu. E haere atoʻa tātou i Nukuhiva nō te haʻafaufaʻa i te parau o Papa Edmond Toʻatini Asha, metua nanaʻo i niʻa i te rāʻau, ʻoia tei rave nei i te ʻohipa pūhā i te mātāmua, tōna parau tātarahia mai i te pae hopeʻa o teie nei veʻa. Ei ʻiritiraʻa i tā tātou nei mau parau ʻāpī nō teie mahana māʻa nei, e haere roa tātou i Moʻorea, inaha e piti hepetoma teie e toe ra, e ʻua haʻamata te māʻitiraʻa tāne e pūrotu e aʻiaʻi roa aʻe nō Chinatown Global, e piti taureʻa nō te fenua nei ʻo tē tataʻu atu i roto i teie māʻitiraʻa, ʻo Haurani Pūrotu Taina tōna matahiti 2025, e ʻo Carl Cheng Tan, tāne aʻiaʻi roa aʻe nō te matahiti 2024, ʻo tē tataʻu atu, ʻo rāua e piti ʻo tē amo i te roʻo o Pōrīnetia Farāni i te fenua Firipino, teie mai te mau haʻapāpūraʻa Vaitiare Pereira e ʻo Mere Teato. Faʻataʻa te ʻahu, faʻaineine te ʻāfata ʻahu, hiʻohiʻo haere te ʻahu e tano maitaʻi nō te tataʻuraʻa tāne e pūrotu taina nehenehe roa aʻe Chinatown Global i Manille i te fenua Firipino. Tē faʻaineine nei tō tātou pūrotu taina e te tāne nehenehe roa aʻe matahiti 2024, nō rāua e tataʻuraʻa mātāmua roa teie. ʻA tahi ra te tāne e tiʻa mai nō te nūnaʻa taina nō tō tātou fenua i teie tataʻuraʻa i te ara. C'est quelque chose de grand. E ʻere i te ʻohipa naʻinaʻi, tē faʻahiahia nei au e tiʻa mai nō te faʻaʻite i tō tātou fenua nō Pōrīnetia, nō te mea tē ora nei mātou i ʻō nei. Tē vai nei teie nūnaʻa taina tōʻu i ʻō nei, tē teʻoteʻo nei au e ʻāfaʻi i tō mātou hiroʻa i teie tataʻuraʻa mai teie te huru. ʻAita vau e tuʻu e faʻahoʻi mai au i te rē mātāmua. Ben, pour notre fenua. Hōʻē rāveʻa teie nō te faʻatianiani i tō tātou fenua i te pae fenua ʻĀtia, inaha e haʻapurorohia teie tataʻuraʻa i roto i te hōʻē ʻāfata teata tūʻiroʻo i ʻĀtia. Hōʻē tataʻuraʻa taʻa ʻē mau teie, nō te mea teie te pitiraʻa o te tataʻuraʻa faʻataʻahia nō te pūrotu e te tāne nehenehe roa aʻe nō roto mai te hōʻē nūnaʻa taina ʻĀtia i te ao nei. Tau hora faʻaineineraʻa i faʻataʻahia nō teie tataʻuraʻa. Maoti te tauturu o tō rāua mau fētiʻi i ʻōhie riʻi mai tā rāua ʻōpuaraʻa. Nō Kiaoni, te metua vahine nō Carl, e teʻoteʻoraʻa rahi teie. ʻAita hōʻē noa aʻe nō Tahiti i tere i te hōʻē tataʻuraʻa mai teie te huru, faʻahiahia roa vau. ʻA tahi taʻata Tahiti, ʻāfa taina e tere ai, ʻoaʻoa rahi tōʻu. Très, très content. I te pae o Haurani, ʻua ineine ʻoia nō te ora teie ʻōpuaraʻa mā te tuʻutuʻu ʻore. Hōʻē vahine teie tē au maitaʻi nei te ʻohipa pāhohoʻa. Nā roto i teie ʻōpuaraʻa tē hinaʻaro nei ʻoia e faʻatae atu i te hōʻē poroʻi nō te taʻatoʻaraʻa. ʻA faʻaʻite ʻoe tō ʻoe huru mau e vai nei i roto, mai te peu e ʻōpuaraʻa tā ʻoe nō ananahi ʻa rave, ʻeiaha e tuʻu, tiʻaturi ʻoe iā ʻoe iho. ʻA ora, e ʻa here i tō hiroʻa, ʻeiaha e taiā te ʻohipa ʻāpī. I te 10 nō Fepuare e faʻatupuhia te tataʻuraʻa pūrotu e tāne Chinatown Global. E nehenehe tā ʻoutou e mātaʻitaʻi i te reira i niʻa i te mau nātioraraʻa ʻāmui o nā piti tama nō Moʻorea, Carl rāua Haurani. Terā, ʻaita atu e poroʻiraʻa i tō tātou nā taureʻa, ʻa faʻaitoito atoʻa i roto i teie nei māʻitiraʻa. E mai Moʻorea e hoʻi roa mai tātou i Tahiti nei, e ʻite mai tātou i te mau matahiti atoʻa e tiʻa te pupu ʻori Liyun, nō te fāriʻi i te matahiti ʻāpī a te nūnaʻa taina i te fenua nei ʻo tē tupu nei i te fare pure Kanti, tei roto ā teie pupu ʻori i te faʻaineineraʻa, ʻua fārereihia atu rātou i teie taharaʻa mahana nei, e tō mātou nei pāpaʻi veʻa, Rarahu Mahaʻa Siang. Encore. Là, on ouvre. 50 mau piahi tei taiʻohia i roto i teie pupu ʻori taina, mai te tamariʻi e tae atu i te taureʻa e te feiā paʻari, ʻāmui te reo nō te parau ʻua riro te ʻori nō rātou ei fauraʻo nō te hiroʻa taina. Oui, c'est carrément important parce que, ben, je pense. Mea faufaʻa roa nōʻu teie ʻori, i tōʻu manaʻo tē morohi noa atu ra te hiroʻa e te peu tumu taina. E i te mea e taureʻareʻa hoʻi mātou, nā mātou ia te reira e haʻafaufaʻa faʻahou ia, ei hiʻoraʻa nā roto ia i te ʻori. On va voir ça. Pour le moment, vous restez ici en bas, ok ? D'accord ? Vous restez à votre place. On recommence, c'est bien les filles, mais c'est encore l'éventail là, ok ? Toujours droit et pointé vers le haut. Faʻaineineraʻa hopeʻa ʻa tahua ai te ʻāua nō te fare pure Kanti, i te reo o te faʻatere haʻapiʻiraʻa e peu mātauhia e rātou. En fait, chaque année varie, les danses varient en fonction effectivement de mes Mai te mau matahiti atoʻa e taui noa te mau tumu parau e tuatāpapahia e au. Nō teie ra faʻahanahanaraʻa, e ono ʻori tumu tā te mau piahi i faʻaineine atu. E inaha i roto i tā mātou ʻori, ʻua rau te mau huru ʻori e tano e faʻaʻohipa, terā te nehenehe o te ʻori tumu a te nūnaʻa taina. Taʻa ʻē noa atu ai te faʻahanahanaraʻa i te matahiti ʻāpī a te nūnaʻa taina, e ʻite atoʻa mai ʻoutou teie pupu ʻori Li Yun i te fare Tauhiti Nui te 27 e te 28 nō Fepuare. Te tahi atoʻa parau nā tātou inanahi nei, 40 kiro rāʻau taʻero ice tei ʻitehia mai i niʻa i te hōʻē pahī i roto i te ʻōʻoʻa nō Taiohae, e vai ra i te fenua nō Nukuhiva. Nā te mau mūtaʻi nā te hau i tāpeʻa i teie nei pahī, ʻa tae mai ai i teie hora nei, tei roto ā teie ʻohipa i te tītorotororaʻa. I niʻa noa i te parau o te rāʻau taʻero ice i teie hepetoma nei, ʻua faʻaoti te faʻatere hau nui nō te ara moana ʻo Naïma Moutchou e faʻataʻa hau i te 236 mirioni farāne Pātitifā nō Pōrīnetia, i roto i tāna ʻaroraʻa i te tāpihaʻaraʻa o te rāʻau taʻero ice. E faʻaroʻo mai ra tātou i te manaʻo o te peretiteni Brotherson, uiuihia e Désiré Teivao. Te parau ʻoaʻoa teie, inaha tē faʻatuati nei te hau farāni te tino moni tāna e tuʻu ra, i niʻa i te faito o te hau fenua, tā te hau fenua i tuʻu, mai te matahiti 2005 ra, i te faito 2 mirioni euro, e tā tātou e ʻoaʻoa nei, teie nei, tītauhia tātou e hiʻopoʻa mea nāfea te faʻaʻohiparaʻa teie moni, e inaha tē tere nei au i Paris i teie hepetoma haere mai ra, e fārerei tino roa atu vau i teie faʻatere hau tiʻaʻau nei te mau ara moana farāni, ʻoia hoʻi ʻo Naïma Moutchou, nō te tuatāpaparaʻa teie tuhaʻa. E vaiiho roa tātou i te parau o te oraraʻa poritita i te pae nō te tūʻaro, teie hoʻi ra haʻutiraʻa tei tupu inanahi nei, i roto i nā pupu tuʻe pōpō e piti, Tahiti United e te Fenua Toromona. ʻUa haʻapāpū ʻo Samuel Garcia, taʻata faʻaineine nō te pupu nō Tahiti, ʻua umeume te haʻutiraʻa, ʻua tāmata e faʻaō i te tāpaʻo. Faʻaroʻo mai ra tātou i tōna mau manaʻo hurihia mai e Naya Bennett. C'est un match équilibré, ça aurait pu basculer. ʻUa tuea noa te faito o nā pupu e piti, fātata roa mātou i te upoʻotiʻa i roto iho ā ra i te tuhaʻa mātāmua. Terā rā, ʻaita i manuia, fāriʻi iho ā ia. Pāpū ʻua hinaʻaro mātou nā toru taiʻo nō te haʻamaitaʻi i tā mātou ānaʻiraʻa. ʻUa ʻitehia ē ʻaita ā mātou i ineine pāpū roa, tītauhia te tahi mau faʻatanotanoraʻa. Inaha, ʻaita i navaʻi maitaʻi te taime faʻaineineraʻa. ʻUa faʻaoti mātou te tahi arataʻiraʻa pāpū nō teie haʻutiraʻa, e tano e parau te mea tā mātou e hinaʻaro e rave, ʻua roaʻa ia mātou i te faʻatupu. Tītauhia rā e mātou ē ʻia rahi atu ā mātou i mua i te tāpaʻo nō te tītō roa i te rē. ʻIa hiʻohia rā, mea maitaʻi tā mātou haʻutiraʻa nō te mea, te mea tā mātou e hinaʻaro e rave, ʻua tupu. C'est celle qu'on voulait avoir. E faʻaea noa tātou i roto i te tūʻaro nō te faʻahiti mai te parau o Yves Tehau, māʻona nō te tūʻaro CrossFit, tē faʻaineine nei ʻoia iāna nō te tītau i te tiʻaraʻa ʻaito o te tupu i te fenua Marite i te ʻōmuaraʻa o teie ʻāvaʻe nō Fepuare e haere mai nei. ʻUa fārereihia atu ʻoia i te taime faʻaineineraʻa e Désiré Teivao, tumu parau rā teie e haʻapaʻohia mai e Tauhiti Tauniua Musana. Te ʻamoraʻa tāpau, te haʻaponaponaraʻa tino e te horohoro, te tahi teie o te mau tuhaʻa e vai nei i roto i te CrossFit. Nō te faʻaineineraʻa piʻihia WOD, 15 minoti tei hōroʻahia ia Yves Tehau, nō te rave te taʻatoʻaraʻa o te mau tuhaʻa tūʻaro. E i te pae hopeʻa o te tāvātiraʻa mātāmua, ʻua rohirohi roa te tino. Bon, le 7-8 minutes. ʻUa haʻatopahia mai te uāti i niʻa i te faito 8 minuti, ʻia tuea i niʻa i te faito o te mau māʻona e tiʻa nei i roto i te mau tataʻuraʻa rahi. Teie mahana, ʻaita vau e ātea roa, 8 minuti e te ʻāfa tāʻu uāti. 30 tētoni e ʻere iho i te mea rahi roa, terā rā, mau tētoni māuʻa noa teie. E nō te tauturu iāna i roto i teie faʻaineineraʻa, ʻua tītau ʻo Yves i tōna iho taʻata faʻaineine iā Nick Burns. Nā Marite roa mai teie māʻona, e teie atoʻa nā taʻata faʻaineine a Matt Fraser, te raʻatira nō teie faʻaineineraʻa CrossFit, piʻihia HWPO. E nō teie nā hepetoma e toru haerehia atu nei, nāna e faʻaineine i te tamaiti Tahiti, hou te mau tītiʻaraʻa o te CrossFit Game, tē tupu i te ʻoire nō Phoenix, i te ārea ʻāvaʻe Fepuare, e Māti. It went good. I thought the first half went good. Faito maitaʻi roa tō Yves i roto i te tuhaʻa mātāmua o teie faʻaineineraʻa, terā rā, tītauhia e tātaʻi i te tahi mau ʻohipa nō te tuhaʻa piti, te parau o te mōrare iho ā rā. Teie nei, e tātaʻihia te mea e tano ʻia tātaʻihia, e tāpiti faʻahou atu ai teie faʻaineineraʻa. Next time. ʻIa ʻore ʻoia ʻia pēpē ʻino faʻahou, tē haʻamaraʻa marū nei te mūtoʻi ʻoire nō ʻĀrue i tōna faito, mā te ara, te parau o te tino, te māʻa, e te vārua. I roto noa i te parau nō te tūʻaro i teie poʻipoʻi nei, ʻua ʻōmuahia te tataʻuraʻa Tahiti Open Tour i Papeʻete, nō nā puʻe tau ʻāvaʻe 12, hau i te 100 rahiraʻa māʻona hōrue, tamāroa e tamāhine, ʻaita atu e fā nō roto mai i te ʻāmuitahiraʻa, ʻia ineine tō tātou mau ʻaito nō te heivaraʻa nō Pātitifa i teie matahiti i muri nei, ʻo Tāʻoriano Tefau i haere roa atu e hiʻo mai. I te muriāvai nō Papeʻete, ʻaita te ua i faʻataupupū noa aʻe i te tataʻuraʻa hōrue mātāmua Tahiti Open Tour nō teie matahiti. Faʻatītīʻāhimoraʻa niuhia i nā tuhaʻa tūʻaro e toru, te hōrue, te hōrue tīpapa, e te hōrue ʻiri faʻaheʻe. On a pas mal de monde, il me semble qu'on doit avoir une centaine de participants, confondus, hommes. Mea huru rahi mātou, ʻua hau i te 100 māʻona tamāroa e tamāhine. Pūai teie ʻanaʻanatae tō rātou e upoʻotiʻa, tā mātou ia e ʻite ra nō teie matahiti. ʻAita te ʻāmuitahiraʻa i huna i tōna hinaʻaro e ʻuma i te feiā ʻāpī, inaha nō nā puʻe tau ʻāvaʻe 12, e haere mai nei tāna fā ʻo te faʻaineineraʻa ia i te mau ʻaito nō ananahi. ʻIa rave nei tātou faʻaheʻe, mea roa ia nā mātou atoʻa, e mea vau nā ui te mau parau tō reira nei, roto te miti, te faʻaheʻe ra, ʻia te ra tino. ʻIa, e ʻori haere noa nei ʻo te poro mua, te paʻi taʻahea ia te ʻohipa i tupu. ʻUa ʻite atoʻahia te ʻanaʻanatae nō niʻa i te hōrue tīpapa, 40 rahiraʻa o rātou nō teie fārereiraʻa mātāmua, ʻaita e piʻiraʻa nō roto mai i te ʻāmuitahiraʻa, ʻia tāmau noa te mau faʻaineineraʻa. ʻAita e secret, hein? ʻAita e secret, il faut, e faʻaheʻe, il faut, e haere mai pauroa te mahana, ʻaita e haere mai nō hōʻē taime i te matahiti, pāpū mai te hōʻē aʻo, i te hōʻē tāpae i niʻa roa. Nō teie matahiti, e iva tataʻuraʻa tei tārenahia i te fenua nei e nā te ara. Te fā ʻia ineine tō tātou mau ʻaito, nō te heivaraʻa tō Pātitifa i teie matahiti i muri nei. E nō te faʻahope roa i teie veʻa e haere roa tātou i Nukuhiva, nō te faʻahiti mai te parau o Pāpā Edmond Toʻatini Asha, e rave nei te ʻohipa nanaʻo i niʻa i te rāʻau, tei rave atoʻa nei te pūhā i te mātāmua, māta iho ra i te mau haʻapāpūraʻa. Noa atu ē, e nau Edmond i roto i te faʻatuhaʻaraʻa, 40 matahiti ra ʻoia i roto i te ʻohipa o te nanaʻoraʻa i niʻa i te rāʻau. E ʻere te tōroʻa mātāmua o tāna i māʻiti. ʻOhipa mātāmua, e ʻohipa pūhā tā māua, tāʻu. Roaʻahia te tahi fifi i tōʻu tino, terā ʻohipa pūhā, nō te tua, e teie nei faʻahou e amo i te mau mea taihaʻa toiha, mai. ʻŌpua atu ra vau e taui te ʻimi i te tahi mea ʻohipa, nō te faʻaora i tōʻu tuafare. E te ʻohipa nanaʻo, ʻaita ʻoia i haʻapiʻihia, ʻua faʻaitoito ra, i teie mahana, ʻua tui tōna roʻo nā te ao nei, tōna ʻaravihi, tei niʻa i te uʻu. ʻAita i haʻapiʻihia iāʻu te ʻohipa nanaʻo. Nā tōʻu manaʻo, nā tōʻu māfatu, hinaʻaro e terā ʻohipa, e te aʻo e noa, te feruri noa, e te māfatu atoʻa. Hinaʻaro nā ʻoe, e noaʻa iā ʻoe, tāpae iho ā. 5000 tae atu i te mirioni te hōʻē o tāna mau tauihaʻa rimaʻī, tāna rāʻau e faʻaʻohipa nei, te ʻaito, te miro, e te tou. Terā, i niʻa atoʻa i teie tumu parau tātou e taʻa ʻē roa ai, i roto maʻa taime iti te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai e Mika Delâtre, e fārerei ā tātou ananahi pō, ʻia maitaʻi tātou i te roaraʻa nō teie nei ʻāruʻi, te aroha ia rahi, e ʻia nui ā te aroha. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.